Happy yan? Happy? Gwapo ni Kashipa. Oh, naku. Kung di ka lang pasaway talaga, jowa na. Good morning. TikTok star. TikTok star. Everybody. ang itim ni Patan na sobra. At may salam alaikum. Salam. I miss the salam alaikum every day. Tapos naman si Patano. Nog. Ano ba? Patan naman yung pagliko-liko mo. Buisit ka. Buisit ka. Hector. Popcorn? Yeah. Gago, niluto mo na. Kola. Ano ang ginagawa mo dyan, Apsara? Tira mo ang kalokohan. Pinahawak ko lang. Ikaw, you want to make vlog together but no time na. Ipinunta, nagising na sa wakas. Mag-usod-usod ka. Someone say you are handsome. YouTube na. This guy, 37, 36, handsome.